Атлетический центр. Napkin. Don't know. Then no, no, just need to know. Mask, but then no mask. Miks sul nina verine on? Nina on nii katki juba. Ikka on. Paned seda tšüvenil nii palju. Jaa, arvat on. Votrevini. Votrevintšik. Maikele sa sai ja süüa, aga noh, kohvikomanikuna mina ikka degusteerima pean kohaliku pinati. Pinati singi saia. Aga mul on paari mees ka teine paks. Viega maitseb. Ei saada joulu kingidast ära. Näik. Aga jah, Serbias ka siin. Novis saadi linnas olema igatahes. Maski kandmise kohustus. Kõigi noh, sellele annab vilistada. 50% täituvus igal pool, aga mis on huvitav on see, et pangakaardiga eriti kuskil maksta ei saa. Põhimõtteliselt kanna sulli ikka. Maksumajandus efektiivne. Optimiseerimine käib. Igas mõttes. Aga näeks aru saada vale ka, kui valitsused väike ettevõtlust siia kindlalt hävitada üritavad. Aga noh, näeme praegu poliitikasse lasku ära küll. Me juba lastud, aga vahe ei ole. Sa ei nõks unustan ikka mäletan, jah? Ei. Vaatad. Nacho Power. Kui sa sinu üks on meil? No, põhimõtteliselt rohkem on ikka minu. Raune, ma hakkame tõsiselt tegema, vaatame, et siis võidab. Laevade vomitamine minu mäng. Midagi informatiivne. Minul on midagi tähtsalt öelda. Puus peale ja kaitse. Minul on. Otselt tegelikult nagu, pole me rääginud, et sa ei pea väga hullult jälgima tööd, kui sa liigutad ennast piisavalt. Sa võid süüa ka saiakesi, mitte päris kogu aega, aga sa võid lubada saiakes süüa, kui sa liigutad ennast piisavalt. Kui sa lihtsalt lamad kodus ja lihtsalt niisama vedelad siin diivani peal, siis ilmselt toges ajaks ei süüa. Aga kui sa kuradi liigutad ja möllad ringi, see on okei täitsa. Siis peame veel sammikult teha kuradi pudru omletti ja veel French toasti ka. Aga mis liigutamine on see, kui sa kooli lähed ja koolis koju tuled, see ei ole liigutamine vaata. Räägin, et teed üks trenni ja liigut käid jooksmas, teed üks mida oled aktiivne, siis on täiesti okei. Aga kui niisad vedelad, siis ei või midagi süüa. No enne kõike ma mõtlen ikka seda, et sa käid tiim vastuli trennides. Ja vähimal juhul vähemalt nagu liigutamine näeb seda, et sa saad ikka igiseks ka mitte, et kuradi käisin koeraga välja selutamas vaata. Aga päris see liigutamine. Jaa, see kasvatus on üldse ära sport. Või pruudiga jalutamas, see ka päris pole see. Jaa, see kasvatus kunni on üks vaps, ma ei tea, mis seal pidaks. Jaa, kui see üldse järgi veel on. No restalt nüüd. Oi! Aga me läksin mingisse kooli. Aga Pirita kooli see üldse tundi, kus ma näitsin. Ma ütlesin, et neil on peale vastu tund korjad mentalist. Ma mäleta, mis klassides oli nagu... Aa, oli jah, kerge jõustuklastel on soojendus on 30-40 minuutit. 30 minuutit, mis teed selle ajaga üldse? Jah, tuppa! Aga see ei pea joobagi seda, see on nuusetusest kiisel. Kus sa kirjeldad nagu siuke, et kui sa jooksid nagu muda ja siis sul muda jääb lihtsalt hammaste taga kinni või? See oli päris enne hästi kirjeldad. Ma olen ikka natuke reisinud. See on ikka kangeline meeskond. Ma olen natuke reisinud ikka oma jagu ja jõukamates riikides ja vaesemates riikides. Ma olen olnud nagu head kohvi ja halba kohvi ja väga halba kohvi. Aga noh, see, mis siin... See on lause üllatus, aga ma poleks imestanud, et nii juhu. See on see kohvi, et kui sa tahad kellegile soovitada, et maitsu kohvi vaad, siis seda ei taha. Jah, tead, see on nagu siuke mingi, kui sa oled mingi maha põlend, maha jäetud kuur aastast 90 vaata, sa leiad sealt ühe purgi täie või mingi kohvi vaata. Ja siis sa keedad selle mingi roostes kannus, roostes kuradi potis keed, pole lased vee keema. Anna, see ei ole ka puhas vesi, vaid see on siuke, tead, siuke pronksikarva vaata.
pronksikarvamisi ja siis sinna vee sisse sa segad ära selle noh pool, mitte selle seda vett päris keema, vaid siuke pool leigeks lased ja siis pool leige vee sisse sa segad mingi kaks tusika teid seda vanaks läinud kohvi vaata. No põhimõtteliselt see võib umbes anda aimu sellest, millise kohviga meil siin tegemist on, aga noh, kuna see on mainus stimulant, siis läheb minna. Läheb minna. Või siis ei lähe ära. Eks selle päevadega me paremaks. Väga tugev algus ka. Meil on põhjus ka. Me oleme Serbias sellepärast, et pärast 9-kuulist pausi ma fightin jälle. Serbias Mektan Fighting, 4-mehe turniir, kuni 81 kilo suurte poistaga. 9 kuud on mul hästi mõjunud. Võitma meid ei kutsutud midagi. Võitma meid ei kutsutud, aga noh. Aga me oleme siin pidu ära rikkuda. Tribüünid on ka tühjad. Tribüünid on tühjad. Korona üritus. Ei tegelikult... Kus tunne on, kus vaim on, kus vorm on? Vorm peaks olema väga hea. Ettevalmistus taha kindlasti mägi jäänud. Tundsin, ettevalmistus läks väga hästi. Ei mingid vigastusi. Kõik oli okei, saan kogu trenni teha. Üleüldse viimased 9 kuud olen päris hästi saanud trenni teha. Pole olnud väga mingid suuremad probleeme. Siin paar korda olin natuke haig, olin rivist väljas, aga... Bachata on ka siin vahepeal tehtud, siin peaks olema täitsa uus maikene, pole sellest ma arvan näinud. Uus on lahti, liigun, tunnetan rütmi muusikust paremini. Jah, peaks olema kõik väga hästi ja tuleb teha tegusend ringis nüüd, polegi muud. Kas see platan kõrval kastab mõtlik või teid? Ei ole väga mõtlik just. Tuleb ära? Ma peab tulema, tööd on tehtud ja kahjud lihtsalt, et pikk paus on olnud, aga... Aga ma arvan, et see ei oma väga tähtsus, et valmistatud on ja tuleb nüüd ringis asi ära vormistada. Ja ma vist ei eksi, see on esimene kord, kui sa saad nagu mingi reaalselt auhinna ka vist matši eest. Jah, Eibrolis oli ka ju tiitli matša, siis ma kaotsin. Saad ikkagi nagu vöö on. Jaa, mul on kaks järjestiku matši tiitli peale, nii et Eibrolis ei vormistanud ära, siis nüüd peab vigata paransa tegema. Ja 4-mehe turniir ka veel. Ehk siis kaks matši ühe õhtu jooksul ja peaks olema nii, et on matš. Mingi 3-4, 5 matši vahet umbes, 5-6 matši vahet ja siis on finaal õhtul. Finaal on peamatš. Algus räägiti, et on 5 raundi isegi, aga ikkagi on 3 raundi vist. Ehk saan näha. Võib tulla vaata üllatusi, kui mina olen finaalis, siis tuleb 5 võibolla. Kõik 6 isegi, kes teab. Aga turniiri formaadis, kas seal on mingi vahe ka, kas sa oled nagu venna lähed kohe nokki lööma või pigem lähed nagu hoiad energiat, et teid pika fighti või pigem on see, et ma olen esimese venna kiirelt ära ja siis säästan energia teiseks matchiks või? Ikka tahaks lüüa kohe ära ja võiks ju saada ideaalis lüüks ja matchet olla finaalis nii-öelda värskem, aga reaalsus on see, et ainult mõte on esimesel matchil ja all in sinna, tuleb mis tuleb, läheb 3-4 raundi, mis iganes. Kui pole esimesest, pole teist. Täpselt, kui ma esimesti võidan, siis pole teist nii vena, nii et mul ei ole mõtet fantaseerida finaalis, kui ma pole veel tööd ära teinud, nii et üks asi korraga ja vaata, mis saab. Kui see finaalis olemise on nii vena, kõigil raske, nii et seal tuleb mängu see, kes tahab rohkem, nii et aga kõigepealt pool finaal, siis vaata, mis saab. Hotell on meil ka tippklass, ma ütlen teile, et ei ole mingi tavaline hotell siin Serbias, et hommikul ärkame üles ja astuma hotellitoast välja ja vaatame kõrvalt aukses sisse. Meil on kuradi mingid nad pakivad relvi ja mingid vintpüsse kokku selleks ole. Ja siis ma astuma hotelli uksest välja, vaatame kohe mingi armee ja olutame, et tänavad tuleb välja kõrvalmajas, on kohe vangla, eks ole, või tähendab siis kõrval olev asutus ongi vangla. Teies varus, et ma ei tea, kas siin meie hotellist korraldatakse ala ja mingit riigipööret ja me oleme osa mingist värbamiskatsest või ma ei tea. Väga huvitav on teine teooria on see, et ega siia kunagi kedagi võitma ei kutsuta, nii et hotell on tühi, tribüünid on tühjad, et kui Michael peaks võitma, siis ma ei tea, kas meil on mõistlik seal treenilt otse lennujama sõita koju lennata või tulema hotellist läbi, sest kuuluvatud räägivad, et eelmine aasta üritati siin mingitele fighterile tuppa sisse murda, nii et kui siin petid pahupidi kõrratakse, siis on nägemist, aga õnneks teie lootuseks ma võin öelda, et meil on siin nii-öelda hapuks ainult petidega, noh, meil on kogemusega inimene pundis ikkagi vaata, et... Toore suume, et ma askan nende olukorda, aga tegeleda küll. Aga küll sööme midagi, kui saab siin. Muideks seal by the way, siin tehakse siia maani veel suitsu vaata nendes restoranides kohvikus, siis tulema hommikusöögi lauda vaata, mingi 10 armeeriietuses vend istuvad, teevad suitsu vaata, terve tuba on suitsu vaidu täis, noh, üli rõve. Lausa uskumatu mõelda, et see oli jälle siljuti ju meil veel tegelikult legaalne, nii et hämmastav.
tulemast peale. Kõik on neli päeval süüa, ma täitsa iga korda võtad, iga pool tunnid võtan ühe selle pudeli korgide vett. Ees pool tunnid on välja, sest ei saa võtta. Praegu on esmaspäevast tunnud siis 12 kilo. 12 kilo on alla tundud. See võrdi ja shout out sushi guru. Ma poleks nii palju sõima vist. Ja meie kafees ja hommik, mis olid ikka reis. See omletti ikka Elis pani mingit lisakraami sisse, siis ma ikka kasvasin nii hullult ikka reis. Tavai liiges. Mina tegu on mitte veel. Valmis? Valmis. To her bitch. A better story than the one of Tyson Fury. He's gonna win. Only one gypsy king. Hey! Tyson Fury.